Apa itu? Cheers. Harus ngomong kayak gitu. Maksudnya kayak harus diomongin gak sih kayak hal segala mungkin yang bakal terjadi. Makanya study case. Iya. Iya. Study case tuh benar-benar sepenting itu. Karena kayaknya ceritanya tuh terlalu berkeluar-keluar kayak terlalu semangat. Aku juga gitu aja. Iya, kalian bisa dong ngomong kayak gitu. Maksudnya kasih, kalian jadi kasih apa ya? Kasih kayak kesempatan untuk mereka tahu. Hai guys, kita lagi di Papaya. Kita hari mau grocery shopping. Iya. Terus ini kayak ada tempat lucu. Say no to gachapon. Kita habis hunting. Pindah tempat dulu deh. Nanti Soy panik. Jadi hari ini kita muter-muter dari kenapa lightingnya kayak gitu? iya Kita di Pecel Merapi. Tuh. Oke ini. Nanti kita unboxing di mobil. Ya. Yay. Akhirnya. Nanti kita bikin video mukbang ASMR ya. Jadi apa tujuan hidup Nesa? Podcast. Nyariin Maggie ASMR. Aku celahkan dulu. Kita ada shalom pao. Tahu shimeji, ada xiaolong pao, ada crispy ayam goreng Taiwan something. Tapi ini enak banget. Wow. Dan nasi. Jadi Nasi. kita akan makan. Let's eat. Ayo kita cobain xiaolong pao-nya dulu. Ini panas nih make up. Gimana dong ya? Ya sih. Oke. Good. Coba ngomong. Coba ngomong. Coba ngomong. Ngomongnya coba ngomong beneran. Iya, oke. Jadi kita hari ini Mau kerjain tugas. Kita lagi di Ombe Coffee. Maggie. aku mau lihat Ya, aja. gitu Aku mau lihat footage-nya. Kan gitu cara tesnya. Jadi kita di OB Coffee, kita habis gereja, terus Iya, kita habis gereja, habis itu kita mau productive day. Jadi kita kerjain tugas karena kita udah mau tes dan tugas kita numpuk semuanya. Jadi kita harus mau nggak mau kerjain tugas. iya, Benar-benar. Jadi sekarang kita lagi kerjain DCM, Finman, dan Marman. All 3 in 1. bye. Bye. Oh, itu. Iya. Itu. As.